Okurugirira abatura nibagira ngu batwire omukinamo ahabwa emihanda yabo okuba mibi ekintu ekicumbagize obuhereza omukyanga kyabo. Bitu omunyeshengero wabo atireho burungi bwansi yatereza enguto yabo. Ab'emihanda kuba mibi nitwe nk'abataka icumbagize obuhereza omu bihingwa bitwine ebitukuba nsharura ibihimba omwani ebitoki n'ebindi. Emihanda niyo emwe erikureeta entunguuko omu byaro kuno twine bwegyese habw'okubura sente z'okuheera abaana omu ishomero muno ebihingwa biturikuhinga itwe nibatugura nk'enterefiri. Naomi Kabasharira ori omujwekere w'omu paramenti aha bwishaza rya Rushenyi ashoborire aha bwenki akozire ekintu eki. Omuramwa gwanje n'ekyo kugira ngu buri omwe weena twine kukora tokubasa kuba kurema kukora ekyamaisa ngu n'omukazi okuja kwekorera nibwo bworo obutarikubasa kubaho. So nyina ngu tukore omuntu kandi kuba ararukore nibija kurufaho. Bitu nobwagerizeho okukwatiraho Naomi Kabasharira ajumirire abantu ahabwo kwanga okwejumbira omu burungi bwansi hamwe n'obutenda kukora. Abantu tibarikwenda kukora mbwenu gavumenti yaba niyo kubagomesa ebi byo kubagabira byabusha abantu bakwenda kukora na mbwenu nora n'abaruho nibaki ogumuruke gwina abantu ever since ntizarwa almost yo myaka 27 ejinyo service yo kubanza ya itabanza mu government okutwora rukingo tugireho ntore abantu ferwa ibintu tubereba engutombi ubwo muhanda ngutisiya ukebisono mu rukongiri konka tukagiraga link yone konka ukakwatanisa nabo bwa nyuma yo kumushyikirwa twareba ngo abayunura twabataho pressure batwara umuhanda wo guhata abantu bayinobora. Naomi Kabasharira ahendira rukushaba abantu obutakoma kureba aha mihanda aha bwabusha kuyaho bejumbire omubuhingi n'oburisa okugira ngu bagire ekibarabyamo okwenda kongera entasya omu maka gabo. Gasha kwa Simon Ayamba.